Zi hoihte in a pasalte uh zahtak pelmawh hi. Efesa a lian 5 a neu 33 ah. Zahtak pelmawh cih ciangin, pelmawh i cih ciangin i ut le i ut loh hi lo a thupiak hi ta hi. Tua bangmah in pasalte pianzia a a neihpi uh a thupi mahmah khat ahih leh hih thu, hih zahtak ngah nading ahi hi. Tua thu pen pasalte lungsim sung, a si sung, a sa sung uah a tendensa ngiat ahih manin tua a ngah pasalte lungkim mahmah hi. Zite aw, na pasalte uh na zahtak pelmawh un cih ciangin ah sawlna le thupiakna hi a, ut maw, ut lo maw cih dotna hi loin, nuamsa maw, nuamsa lo maw, zahtak bang le zahtak huai maw, zahtak huai lo maw, pil maw, pil lo maw, hau maw, hau lo maw, na lungnop laisan tak maw, lungnuam lo maw, a hun le a munin pia maw, pia lo maw cih hi loin, na pasal ahih manin thu na san laitengin na zahtak bawl ding Pasian thupiak ahi hi. Tua bang papite in zahtakna a ngah ciangin nuamsa in, lungnuamin, cidamin, thalawp mahmah uh hi. I zahtakte thu kimang hi. A thu uh kinial samsam sam lo a, a thu zong kisel lo hi. I zahtakte kiphun ngam lo a, i zahtakte heh ding zong kidahin kihehsak ngam lo hi. I zahtakte i deih bang thute i sepzawh nang kihanciam kinken hi. Tua hi a, zi hoihte in a pasal uh zahtak siam hi. Melhoihna le duangcinna cihte ni khat ni ciangin hong beimang lel ding, hong mangthang lel dinga ahi zongin, a lungsim hoih a zahtak thei numei ahih leh a teek dong a sih dongin a pasal a tate in it cihtakin it in mi khempeuh in phat ding hi. Ngaihna sangin itna thupi zaw hi. Hih ngaihna pen a midangte tungah kinga thamtham hi. Ama i hoihna, ngaihbanna, a duangcinna, a awzolna, tua bang thute i ngah nop manin, i deih manin a kingai, a kilunggulh na hi hi. Ngaihna ahih leh angsung khuala ei ngah nading bekbek geel den hi. Tua bangin melhoih ngaihbang ahih manin ngai ing, lunggulh ing, deih ing, iplah ing cihna lamsang pen ngaihna hi a, ahi zongin itna ahih leh ngah kik ding le met nading lametna om lo. Tua bang lametna nei peuhmah lo ah, tua ei lam panin ah i piakkhiat, i sepkhiat, i patkhiat thute pen itna ahi hi. Tua itna in theihsiam a, maisakin lungduai a, kipumpiak a, supngamna, thuak ngamna, sikdo taka thuak keikaina, tua bangte itna kici hi. Na pasal zahtak inla, a tawntungin na ngai zo kei zongin a tawntungin it ding hanciam in. Ngaihna i cih leh hoihna le khangnona a bei ciangin ah vasa bangin ah hong lensan lel dinga, itna ahih leh hun tam semsem, kum tam semsem, kheng semsem, cik semsem, khum semsem ding hi. Tua hi a, zi hoihte in a pasalte uh zahtak siam a, a pasalte uh it siam hi. Tua bang zite a pasalte un it a, a tate un it in mite in phatin thupi sa mahmah hi.